Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngasi ano topic po dun lakliba nocturnal dream amasung Ramadan. Haibadi akoina nocturnal dream haibadi wet dream akoina haibadi kai haitani metelon akoina mangthi ba haibado. Mangthi basna roza kai da haibadi matang dane. Kogi mangthi ba akoina English ta nocturnal dream na traga wet dream haina khangnai. Nocturnal dream or wet dream na oda kaide marandi masi mi amagi control da leba pot atte samsam na harabada aduga goge fatwa al lazna al daima volume number 10 page number 274 ki matungin na de asum na palli kanago mani pa na nupi na mangthiraba makoina rodada na hajj or umrada ihram du leiri ngai da adu oras makoi roza di kaide guna supude aduga madugi laman haibadi kafara su piroi roza kaide adu iruja thokani karigumba cement fluid charge ising di charge to butara badi haibadi mang thibadagi kudamda mangdu uptana tana khoi taibang na khoina cement di charge tar matara gadi iru thokani Pambi tholam lambadi karigumba discharge habadi pambi tholam da batara badi iruja bagi maram nite karigumba koina mangdu ura matung dasu te koina makeup thola ga koina tebang phorak pada madu hakchang da kai adugumba karigumba amda mami leiramdre khudam leiramdre adu ta ga iruja roi ihtilam habadi hayna khangne arabic ta ihtilam haibadi hojiki mangthi ba basi wedri masi mahausani hauna sani miwe bagi masi nipa amasung nupida Allah na sabda masi ekoi miwe bagi nature da uchanda yaujakrabani hadith ta sumna pawdamli sahih al-bukhari ge kitab al-ghusl hadith number 373 amasung sahih muslim ge al-haid hadith number kitab al-haid 471 volume hadith number 471 da salamana sunna pawdami Abu Talha ki dupi Sulaim na Allah ki Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki banak lammi aduga hai ya Allah ki Rasul taseng na Allah dia achumba hai bidi ikai bide nupi amna mangthi bat tara badi iru thokadra Allah ki Rasul na kumlammi hoi mana kari gumba phambi thokpagi akhoi discharge to bagi mahi taram labadi madu ma thena bata ga ma tebang phau bada adu ta ga de ma ilu thokani adu kari gumma discharge to da bata ga di is be maram lete hadu ta sima tungina aduna akhoi na isam san harba kanda wet dream hari mang thi ba se khoi gi me be control de khoi isana leijabang amde karigumba ko tum bra matam da maram tum bha be siba ke pangkak ni maram da pasi matang na karisu gogi za gogi za kaide haiba tare do kai gum iru bagi har kana sumata ki mangona discharge to ba mai phambi koi te bang mit ka thok bada phambi tholam bagi kodam dere ka di iru thokani later thoklai masini sam haiba da ngasi gi matang asi lusun jarage